Purezidenti eizooba ry'orwakataano nibwo arikuteekateeka kutaahirira egomborora ya Kanyaryeru omuri Kiruhura. Kandi ekikuru, egomborora eya Kanyaryeru ekateera akaruuru igana igana. Kandi nayenda kwebaza abantu ba Kanyaryeru na Ankole region yoona ahabw'okuba n'omugyenyi wa Ankole region kyonka egomborora eyasingire ni Kanyaryeru kandi erikuruga omu Kirungu. Abeebembezi bagizire ngu egomborora egi eine ebyafaayo bingi ahari gavumenti egi kandi ngu nikyo kigyemesereize Purezidenti w'eihanga kwenda ngu abuganeho abantu aba. Purezidenti nawe n'omuntu w'omuhendo kandi eki akozire ashemereire kuba nakyebaza kureeba ngu sub county ya Kanyaryeru yaaza kutayo rally ey'okwebaza abantu n'okuhogyesa eby'entunguuka. Kanyaryeru ekasucceedinga, ninshaba Purezidenti na gavumenti bagimanye kandi bagikoreremu eby'omutaano ebirikutaana n'ahandi hantu hoona. Ahabw'oburungi bw'eshagama y'abaana baabo, nabo bonka ahu nyemereire tihariho amagomborora agandi agakiine nibo bakiine kyonka. N'obu kiraabe kiri kityo, abantu bamwe bagizire ngu okwija kwa Purezidenti nibakushemerererwa ngu beitu nibenda arwanise obushuma oburikuteganisa egomborora egi. Nikwo baragira ngu nibasindika esente z'eminyeeto ninga ez'ebindi bigombe omu boda tinkahurire ngu ekyo kyahikiremu so nakyo nk'ekyo nkayenzire ngu akigambeho mbwenu kugira ngu natuguma atuhe nka sente nk'ekigombe kya boda nk'oku bakuziha abandi. Ku natubaasa kutuyamba aha bushuma kuba nayamba abashuma za kamera Kampala ki nitwe akasiteeraho security erikumara omu kyaro nk'egi kuteeka Kampala za security akateekaho kamera akateekaho ki kugira nabaasa kututeeraho nitwe security erikutubaasa kuturinda n'ebintu byaitu omu kyaro. Egomborora ya Kanyaryeru abantu baingi abarikugituuramu n'abahonokire omu rutaro rwa Luweero. Bwanyima y'orutaro, Purezidenti akabaha omwanya ogu ngu babe nimwe baatuura. Gashakwa Paulo Turyamureeba.